Ni bula vinaka tale na sema tu mai na yakavi ni vakadromu siga nikua, ya wa bibi ni a Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Snack crackers for moments worth sharing. Ya wika ga la domoni. E qo de mesi. Loma ni lori, taxi, minibus, suka tu na cakacaka. Yakavi tu ni siga lotu levu Thursday, Thursday weekend. Vakanuinui vinaka tu yani ni marautaki na veisemati ena vakadromu siga. Io. Sa vakarau mai cava tu ena kena sa na vakacevaceva ruru tu yani vakamalua na waqavuka levu ga na Boeing 747-400. Right. Vakadromu Siga Airways ena 7 na kaloko ena yakavi vinaka nikua. Na bogi. Suka yaga vei. I vale sara ga, lai tomani tu ga na marautaki ni vuvale. Sa. Da qaravi ira vakavinaka toka na noda vuvale na gauna qo. Vakavinavinaka vakalevu vei keda na itubutubu. Right. Noda tokoni ira tu na gone ena veika eso me baleta na ka ni vuli, nodra tuberi ka susugi cake ena veigauna taucoko. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na itubutubu, donu ni veisusu. O ni sema voli tu mai ena ka sa totolo na toso ni gauna, marama tau, e? Totolo sara ga na toso ni gauna, sa da sirova tale ni qo. Vica ga na vula sa toka i matada na soqo. Right. Era sa baci tomani tu mai qo vei keda na iTaukei, me vaka ni da dau qaravi soqo. Io. Vaka tale ga kina na, io, na, ka ni binia. Io, sa voleka tale ga na siga ni sucu, e? Io. Koya gona vei keda na noda ituvatuva, da tarogi keda mada. Na veika eda tuvalaka mai ena imatai ni tekivu ni yabaki. Sa da yacova yani, se sa da yacova na kena veimama, se da sa rawata. Na veituvatuva e tu, e? Dina, dina, dina. Right. So, e tuvana mera lutu beka na kedra bibi, io, na nodra bulabula vinaka, io, tereni, e? Right. Na veika vaka oya. Vica na luvequ na yabaki qo. Na vale, io, so na vinakata me, au vinakata me dua na luvequ yalewa na yabaki qo. Right. Levu tiko beka na tagane, vinakata me dua na luvequ. Me caka vakacava? E matata vinaka tu na kena icakacaka, o ni sa kila vinaka, baleta sa vitu qori, vei kemuni na wekada. Vaka tale kina, vakanuinui vinaka, e. Okay, na nomu target tu mai na January, sa rawa sega, sa July qo. A rawa. Io? A rawa vinaka. Okay, vinaka vakalevu. Na veika me baleta, e loma ni, cokonaki kina na loma ni vale, mai vale. Right. Sa rawa, au vakavinavinaka kina. Donu vakavinaka. Right. Levu ra tu tale na nodra tuvatuva, levu ra dredre tiko. Io. Vakasama ni mawi ni matau, da na veiraiyaki tiko. Tiko na veimatanikatuba era ni da gole kina. Io. Veimatanikatuba na noda matanitu, ra ni tadodolo tu, me da na gole yani kina. Me rawa ni fulfill taki vakavinaka na veigagadre eso da tuvatuvaka kina mai na tekivu ni. Class 1 overweight. Mai. Oi. Kena bibi, kena bibi. Class 1 overweight. Na cava? E dua na ituvatuva vou e sasaga tu kina o koya me vakalutuma. Io. Sa dua na ka o iko mo lai class, ni lai class 1 overweight o koya. Baleta ni o koya ga. Mai Adi. E tabaka tu. Oi, tabaka tu na gauna ni. Na gauna ni showcase. Oi. Class 1 overweight, marama tau. Io, au qai kila vata ni vakalasi tale ga. O kila, o iko na daku me kiji. Io, bibi kina na noda tiko bulabula, e? Io. Kekere. Kana qai malali ko cede ni bubula kina kakana. Kevaka sa class 1 overweight. Mai na veitalanoa ni siga nanoa. Ni o yau bubula tiko na kakana. Io. O tukuna ni o iko sega ni gunu ti. Au sega ni vama, au sega ni vama, au vama. Ia, sara ga na noqu takete, meu kua ni qai class 1 overweight. Io. Mo sa kua ni katalau. Qo na veitalanoa qo na bula sa oti. Io, na ituvatuva tale ga qo, tuvatuva vou. Mo kua ni qai katalau na veimataka, baleta niu saga tiko me lutu mai. Kana vabula. Io, au vani ni dau ni sa lutu. Kua ni dau kana vabula levu. Nanoa. Tauri na neimami bibi. Kua ni dau vakamocera na nomu kana. Io. Adi, class 1 overweight sa lutu tiko. Kua ni vakamocera na nomu kana. E? Na qai vasamataka ga ya, ke sa vaya, o rai, iko cici vaqo ena sese, qai lako vaya, ni saga tiko me lutu na yagomu. Io, kua ni vodo taxi. Kua ni vodo taxi, tereni. Io. Me rawa ni na, kila me rawa ni na fulfill na nomu. Io, tatana. E lai fail mada ga o vuniwai na gauna lai calculate-taka kina na nona balavu vata kei na kena bi. E sega sara, e sega sara ni vakabauta. Qai taroga na nona yabaki ni bula vata kei na nona ikotikoti kei na nona icurucuru tu na ka. Ai, undefined. Io. Dredre tiko, Mika. Io. O yau na nodatou dabe tiko qo, ko ni raica ni kedaru, o iko sa bibi sara vei au, e? E, baleta ni kedaru overweight. O, e? O cei tukuna ni overweight? Kedaru overweight, rogoca, kakua ni beca na ka lailai ya, o koya tale ga overweight. O cei? E leqa wale ga niu sega ni tabaka. Io, o koya kevaka overweight. Sega ni macala cava e bibi tiko vua, kedaru e laurai. Io, laurai. Daru levu, e? Io. E, io, sa donu. Io, raurai ni overweight. Na cava na vu ni nona overweight? Tukuna na marama ni Nadero. Ni Naduri. Tukuna ko na marama ni Naduri. Io, mai, mai, mai. Vinaka vakalevu sara, Dems. Bulabula vinaka. Taqomaka tu ga na nomu, na veika o kania na gauna qo, bulabula vinaka. Sega ni overweight ko mara. Sega ni overweight. Ni, e, raica au ni volai na overweight. Ni vakakoya tu ni veisiga. Raica au na overweight. O koya sa tereni tiko vata kei iratou na timi ni Fijiana. Fijiana me vei. Vakanuinui vinaka vei iratou na cauravou na matatimi ni Dominion vata kei na matatimi ni Village Boys. Right. Vei kemudou na boys mai Delainavesi. Right. Vei Male kei na matavuvale, vata tale ga kina vei kemudou na kena ilawalawa. Dou sema toka mai qori mai Clifton. Vei Miau, ma vakabula tale toka vei kemudou na lewe ni timi. Right. Dou sema voli mai ena yakavi. Loma ni basi na Sese 4. Dou bula, dou bula. Kena draiva o turaga tau Neori. Ne, a Nabua qo, a Nabua. Io, vakadua, yaco na Bua. Sema toka mai na veiyakavi taucoko sara, vakaraitaka tiko vaka na dau taleitaka na Dredre Ga Mo Cegu. Yakavi sa lai basi tale i Northern Dreketi. Sa dina. Io. Yakavi qo. Koya vata kei ira kece sara na nona pasidia na veiyakavi taucoko. Qai cici tiko sa last bus tiko ni gole vaya me sa lai, io. Ni vakalelei tale ni koya i Dreketi, Northern. Donu vinaka, vani ni vinaka, right, ni qaravi tavi. Ena yakavi vinaka nikua. Dredre Ga Mo Cegu ni qai lesu vei kemuni tale mai kei Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, reach, and creativity, we are the complete media partner for your business. Tomani ka vakuri na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua, na veitokoni vinaka nei Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Vakabula tale vei kemuni na sema tu mai na noda veiyatu yani. Levu ra sema tu mai ena veiyasai vuravura tale eso. Io. Na vakabula tiko yani vei ratou kece sara na cauravou ratou sema tiko mai qori. Ena yakavi vinaka nikua mai Blenheim. Vakanuinui vinaka tiko yani vei Roko Nemani. Vakanuinui vinaka tiko yani ena kena digitaki toka mai na wase ni gauna ni vakadromu siga ena yakavi vinaka nikua. Mai na vanua levu UK. Dou bula vinaka vei Peter Tawake kei na vuvale, vei Mrs Tawake, sega ni tawake, vei Mr kei Mrs Seracule. Right. Sema voli mai kina, ni bula vinaka na liga ni veiqaravi mai na noda. O ni sema tu mai na vanua levu Bolatagane. Kei na veivanua tale eso veimatanitu. Donu vinaka. O ni sema voli mai kina mai Australia, mai New Zealand, sega ni kina vei ira na noda sema tu mai Dubai. Wili, wili. Mai na vanua levu America, na vanua levu tale ga Afghanistan, o Norway, o Sweden. Right, dina, dina. Ni bula vinaka na kele ni veiqaravi mai Kenya. Dina sara. Bula vinaka tale ga mai Isireli, kemudou na boys, dou sema tu mai qori mai Isireli, right. Teitei kei na veivuli eso lai qaravi. Right. Sa vakanuinui vinaka. O ratou na ilala, ratou sema voli mai ena yakavi vinaka nikua, dou bula vinaka vei Tino Kaloudau, ratou sema tale toka mai Australia. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi ena yakavi vinaka ni na marama tina, na yakavi vaqo, na kakana cava ni dau taleitaka mo ni dau kania? Draki batabata e lako curumi tiko qo, soup. Kakana vinaka. Levu kena wai? Io, levu kena wai. Right. Baleta me na veiceguvi vinaka kina draki batabata eda lako curuma tiko. So eda raica loma ni vuvale, eda ra vakadinadinataka so e vuvu tiko. Io, io. So e vakawai tiko na ucudra. Normal tiko ya? Io, e normal tiko ya, baleta na draki batabata eda lako curuma tiko. Dina sara. Bibi tiko na noda vakastoki kina, eda vakaisulu katakata tiko. Vakatale kina na noda kania tiko na kakana e veiganiti kei na draki eda lako curuma tiko qo. Supu cava ga? Supu cava ga? Io. Totoka vakaoti. Me na laukana tu ena draki vaka. Kena kakana dina? Kena kakana dina, na kakana dina ga, na tavioka, na, ia, kakua ni vakalevu. Kakua ni vakalevu. Dua toka ga se rua na kemu tiki ni tavioka. Io. Sa koya, wananavu na ka, io, na kakana lili, e? Right. Na vudi, na uto. Koya ena daumaka me da na vakayagataka tiko ena draki qo. Mai. Dua na ka o ni dau cata vakalevu na marama ena draki qo. Na, keimami dau, na. Io, dau cata vakalevu na kabikabi. Sega, keimami dau cata. Io, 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 io. Keimami dau. Io, io, io. Ia, rama tina. Sega, e dua tale na ka au vakasamataka koya, io, tukuna mai. Io. E dua tale na ka au gadreva meu tukuna yani. Io, mai, mai, mai. E cava na ka? Na kune. Io. Ai. Io, sega, ni tukuna. Io, sega, sega. Keimami na draki qo, keimami dau sema ka me keimami dau biu tu ga me keimami cakava dodonu tu na cakacaka. Right. Keimami gadreva na veivuke mai vei ira na lewe ni vuvale. Dina sara. Draki batabata qo so, e vaka me ra dau qaisitaka tu na so tale na cakacaka. E vakabibi na masimasi. Right. Sega, e so era tiko loma ni vuvale. Io. Sa kana ga, sa ra dui lako sara oti ga. Na nona tiko o ta, o koya na nona job kana ga. Na sa bica ni ka nona me masia. Io, sa vinaka ta, iko sa kana ga, lako lai vakacegu. Io. Raici iratou na gone, io, e saga me ratou O ta, o ta, na liuliu ni vuvale, o koya me kila me kua ni vakasosataki. Koya me dama me E sega ni mai sega ni vakasosataki. O ta tale liuliu ni vuvale, ko dua me vakaraitaki vavinaka vei iratou na lewe ni vuvale, vei watina. Io. Ia, koya me dusimaka tiko, vakaraitaki vinaka tiko. Kena ibalebale, io, e sega ni kana oti ga, viritaki. Koya na ulu ni vuvale o koya, ga me rokovi tiko na veigauna kece. Gone sala na nona vuki na qo. Tu cake, tara nona ni kana, masia ga nona ni kana. Io. Na cava na kena, o ratou na raica, o ratou na raica na luvena. Io. Tata sa vakaraitaki vinaka tiko, e? Example. Io. Duri ratou na luvena, ratou masia ratou ni kana. Ia. Dua na, o nana, e levu tale tu. O nana na qai savata na kuro, e, na veiyaya, na nona yani kana. Io. Ia. Oti sa na qai vakacegu. Veivuke tiko vei nana. Na veivuke levu cakava tu o ta, ni ra sa tu ena gone. Sega ni dua na veivuke ya. Se cava, se cava na. Io, e dua na vasama vinaka. Sa rau tu na gone. Io. O tata tale ga me na veivuke, ni o koya tale ga vu ni nodra basikala gone. Right. Tale, tata, vukei nana. Io. E? Au na vakasama soli tiko ni au na o tata, o koya na ulunivanua. Na gaunisala qori, ulunivanua, ni o sega ni cakava dua na ka, na totolo ga na nomu lai kele tiko na nomu. Sega ni kele ko me vakacegu me rawa ni vakasamataka tale tu koya na. Tabu, lawa ni matavuvale, na cava so me rawa kina na bula vinaka ni vuvale na veisiga ni mataka. Rogoca, qori sara ga. Qori sa tukuna ga mo koya, na masia qo cakava qo, iko mo na me cakava. Qori sara ga na leqa ko vakavuna tiko ni levu era kacikaci ni cagi totolo tiko i Mikaela. Na cala tiko ni iko sega ni kila tiko na tuva nomu bula. Io. Ka na oti, kua ni davo. Sega ni tukuni me davo, me samu, me davo, ko me relax, kua ni davo. Sega, tabu, kua ni davo, tu cake. Ia, rogoca. Ka na oti tu cake, cakava, kua ni oti ka na oti ga o davo, sega. Mai, mai. Na raica vakalaga na nomu bula. Rogoca. Kevaka tukuna o na me davo. Na cava me tukuni kina o na me davo? Me vakacegu ni sa qai ka na oti. Ia, iko kua ni davo, e ka na bale o na vinakata liu yani. Me liu yani vei. Sa na mai cava sa na kena dredre ga mo cegu ena yakavi vinaka nikua, na vakavinavinaka ena veitokoni vinaka na Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Drama kece tale yakavi ni Vakaraubuka ni mataka. E au Mika Qalabula. E, gode misi. Ele no tomoni. Ni vakacegu vinaka. Sa moce.